Мӕ абоны уазӕгыл адӕм сӕ цӕст ӕрыгон чызгмӕ куы уыд, уӕд ӕрӕвӕрдтой. Азтӕ куыд цыдысты, афтӕ йӕ тӕмӕнкалгӕ рӕсугъддзинад ӕмӕ сценикон дӕсныйад ӕлхӕдтой аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Афтӕ ныр бирӕ азты лӕггад кӕны ӕмӕ рӕвдауы аивадуарзджыты. Фӕстаг азты та ма йӕ ӕгӕрон уарзӕгой зӕрдӕйы хъарм ӕмӕ йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ рӕдауӕй ӕргом кӕны сывӕллӕттӕн. Йӕ цардвӕндаг мӕм цымыдисаг кӕсы. Мах ын йӕ бирӕ рольтӕ федтам, алыхуызон сурӕтты, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйы цавӕр хъуыдытӕ ис? Иунӕгӕй куы аззайы, уӕд цӕуыл фӕхъуыды кӕны, цӕмӕ бӕллы? Уымӕй йын йӕхи бафӕрсӕм. Кӕй кой кӕнын, рӕсугъд адӕймаг Персаты Тамарӕйы. Ӕнхъӕлдӕн ӕрбацыди. Тамара, мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй. Ӕз дӕм зӕрдиагӕй куы нхъӕлмӕ кӕсын. Дӕ бон хорз. Тынг ӕхсызгонӕй ӕрбад. Куыд бахӕццӕ дӕ? Тынг дзӕбӕх. Диссаджы рӕсугъд ӕмӕ аив дӕ абон, уӕлдайдӕр. Ды дӕр. Ӕгайтма нын рауадис фембӕлын ӕмӕ афтӕ зӕрдӕйӕ-зӕрдӕмӕ аныхас кӕнын. Бузныг, кӕй ссардтай рӕстӕг мын ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Бузныг дӕуӕн дӕр, кӕй мӕ рымысыдтӕ. Уый та куыд? Ӕрдӕбон дӕр ӕй куы загътон, ды нырма хӕрзӕрыгон чызг уыдтӕ, афтӕмӕй дыл адӕм сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. Театры сценӕмӕ рацыдтӕ ӕмӕ аивадуарзджытӕй, ӕвӕццӕгӕн, уӕд бирӕтӕ бахъуыды кодтой дӕ ном Персаты Тамарӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ афӕрсдзынӕн, уал азы сценӕйыл никуы йыл фӕфӕсмон кодтай, ацы дӕсныйад кӕй равзӕрстай, ууыл? Уымӕн ӕмӕ зын у. Никуы, никуы, уымӕн ӕмӕ арӕх ахъуыды кӕнын мӕхӕдӕг дӕр, зӕгъын, гъер ногӕй райдыдтон мӕ цард, уӕд цымӕ цы професси равзарин? Мӕ ӕвӕццӕгӕн та ногӕй актеры професси равзарин, уымӕн мӕ тынг уарзын, уый мӕ удыхъӕд у. Нӕ уыцы професси мӕнӕн мӕ бон цӕрын нӕу. Кӕддӕриддӕр дӕ фӕндыди актрисӕ суӕвын? Мӕ гыццылӕй хӕрынмӕ. Цӕгӕй? Искӕмӕ гӕсгӕ? Ӕвӕццӕгӕн, мӕ удыхъӕд уыди, уымӕн ӕмӕ мӕ фыд никуы федтон кафгӕ, фӕлӕ, дам, тынг рӕсугъд кафыди, стӕй уыди тынг рӕсугъд лӕппу ӕрыгонӕй. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй цыдӕртӕ райстон. Уый иунӕг уыди уӕ бинонтӕй ахӕм сфӕлдыстадон цӕхӕр кӕмӕй ис, ахӕм? Нӕ, мӕ фыдыхотӕ, мӕ фыдыфсымӕртӕ иуылдӕр, чи дзы заргӕ кодта, чи дзы мӕ фыдыхотӕ иуылдӕр фӕндырӕй цагътой, фсымӕртӕ заргӕ кодтой, мӕ фыдыфыд дӕр тынг рӕсугъд зарыди. Кӕмӕйдӕр нын рацыди, ӕвӕццӕгӕн, уыцы курдиат. Ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауы цӕхӕр уӕм фӕхӕццӕ ис, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн. Кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд о. Ды хӕдзары афтӕ куы загътай, ома ӕз актрисӕ уыдзынӕн, ууыл ахуыр кӕндзынӕн, уӕд дын цы дзуапп радтой? Сразы сты? Ӕви сӕ нӕ фӕндыд? Мӕ фыды нӕ фӕндыдис. Мӕ фыды тынг нӕ фӕндыдис, ӕмӕ мӕ хо та мӕ хуыдта бӕндӕныл кафӕг. Цӕмӕн? Цӕмӕй зоныс, Эриу? Уый фылдӕр уарзта мӕнӕ бафснайын, чъырӕй рацӕгъдын, цыдӕр цӕхӕрадоны. Хӕдзардзин чызг нӕ? О, ӕз та уарзтон кафын, зарын. Иу хатт нӕм нӕ фыды хорз цыди, мын афтӕ зӕгъ, тӕхудиаг, дам, нӕу Дзерассӕ мӕ мадӕй. Афтӕ, дам, дын дӕ чызг фснайгӕ кӕнӕт, мама ноджы кафгӕ дӕр мӕ, дам, заргӕ дӕр кӕнӕт. Ахӕм чызг, дам, дӕ ма Уый дӕр тӕхудиаг, нӕ? Уарзтон, уарзтон. Фснайгӕ фснайын дӕр-иу кӕм заргӕ кодтон, кӕм кафгӕ мӕ кӕсӕны раз дӕр цыдӕриддӕр сценкӕтӕ хъазыдтӕн мӕ афтӕмӕй мӕ бон фӕцис. Кӕс-ма. Фыццаг хатт сценӕмӕ куы рацыдтӕ ам, ГИТИС-ы фӕстӕ Ирыстонмӕ куы ссыдтӕ, уӕд дӕ бинонтӕ спектакльмӕ ӕрбацыдысты. Хъуыдыйӕ кӕныс уыцы бон? Мӕ мад уыди, фӕлӕ мӕ фыд уыцы рӕстӕг нал уыди. О. Мад уыди. Мӕ йе рдзӕбӕх нал хъуыды кӕнын. Цы загъта мӕ мад. Фӕлӕ мӕнӕ йе ома уӕд заргӕ дӕр нӕма кодтон, уарзтон зарын алкӕддӕр. Фӕлӕ мӕнӕ йе рцӕмӕты цы нтыстдзинӕдтӕ мын-иу цы нтыстдзинӕдтӕ куы федтаиккой мӕ фыд дӕр, мӕ мад дӕр, уӕд цин кодтаиккой бӕргӕ, фӕлӕ хъыгагӕн ме нтыстдзинӕдтӕ мын ничи федта. Уый ӕцӕгдӕр хъыгагӕн у. Ӕмӕ сӕ кой скодтай, дӕ мад дӕ фыды коймӕ дӕ цӕстӕ доны разылдысты. Арӕх сӕ фӕмысыс. Стӕй ма дӕ фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн. Арӕхдӕр афтӕ рауайы, ӕмӕ зын рӕстӕг куы рцӕуы, истӕуыл ӕнкъард куы кӕнӕм, ӕрхӕндӕг зӕрдӕ, уӕд нын ӕппӕтӕй зынаргъдӕр адӕм чи уыди, уыдоны фӕмысӕм. Фӕлӕ афтӕ нӕ цард рӕсугъд, хъӕлдзӕг ӕмӕ амондджын куы фӕцӕуы, уӕд гыццыл къаддӕр. Ды сӕ арӕхдӕр кӕд фӕмысыс? Алы бон дӕр сыл ахъуыды кӕнын, рымысын сӕ. Мӕ мад гыццыл афтӕ куыддӕр хъӕддыхдӕр адӕймаг уыди, мӕ фыд фӕлмӕндӕр уыдис ӕмӕ мӕ фылдӕр уарзта. Стӕй дзӕбӕх ахуыр кодтон скъолайы, курдиатджын уыдтӕн мӕ уый йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди мӕ фыдӕн. Йӕ зӕрдӕ йын рухс кодта. Йӕ зӕрдӕ йын рухс кодта. Фӕлӕ йӕ нӕ зыдта, цӕмӕй зыдта, ӕз дӕр артист суыдзынӕн. Нӕ мӕ уагъта. Скъола ӕрдӕбонмӕ куы бафарстай, нӕ мӕ уагъта. Скъола куы фӕдӕн, уӕд мӕ фӕндыдис зӕгъын ГИТИСмӕ, Мӕскуымӕ. Уыцы рӕстӕджы чи дын мӕ уагъта? Ӕрыгон чызг, ӕфтӕсаздзыд чызджы Мӕскуымӕ. Мӕ фыд загъта, ницӕй тыххӕй мӕ рынчын уыди уӕд. Рынчын уыдис, мӕ мӕ нӕ ауагътой, цӕй Мӕскуымӕ, цӕй цыдӕр. Мӕ загътой, уӕртӕ бацӕудзынӕ сельхозмӕ. Мӕ дӕр ӕрыгон уыдтӕн, фӕлмӕн чызг уыдтӕн, нӕ фӕлӕ уӕддӕр цъамар разындтӕн. Никуыдӕм баком, никуыдӕм баком, загътон ӕз, никуыдӕм цӕуын, мӕн фӕнды ӕрмӕстдӕр театральныймӕ. Мӕнӕ хъӕлӕфӕц фӕбадтӕн. Ууыл баззади афтӕ. Нацыдтӕн. Стӕй уӕртӕ скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд Зара, Хуыгаты Зара куклаты театры актрисӕйы куыста. Уый дӕр нали ӕмӕ Ногиры скъолайы нӕм ӕрбацыди мӕ театральный кружок байгом кодта ӕмӕ дзы ӕз уыдтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдтӕн ӕмӕ мӕ мын афтӕ куклаты театрмӕ дам ды нӕ фӕнды мӕ куклаты театр ну никуы йӕ уарзтон ирон театрмӕ тырныдтӕн мӕ мын гӕнӕн куы нӕ уыди уӕддӕр зӕгъын куыддӕр бафӕлварон о бафӕлварон мӕ мӕ бакодта уырдӕм мӕ дзы иу гыццыл акуыстон Уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди куклатимӕ архайын. Мӕн фӕндыди, цӕмӕй мӕхӕдӕг, мӕхӕдӕг истытӕ хъазон. Мӕ дзы сокращениютимӕ мӕ арвыстой. О, арвыстой. Мӕ та бадын райдыдтон. Мӕ та дарддӕр хъуыды кӕнын, цы фӕуон, нӕ мӕ уадзынц никуыдӕм, цӕй Мӕскуымӕ, цӕй цыдӕр. Мӕ уӕд аивӕдты училищемӕ бацыдтӕн, фӕндырӕй гыццыл цыдӕртӕ цагътон. О, фӕндыр дӕр мӕм нӕ уыди, афтӕмӕй. Мӕ Реуазты Симӕ мӕ бацыдтӕн, мӕ дзы Уым дӕр ацахуыр кодтон иу афӕдз. Ӕмӕ стӕй уӕд уӕртӕ Уырыссаг театры театральная студия ГИТИСмӕ ӕмбырд кодтой, мӕ уырдӕм бацыдтӕн. Уӕд мӕ уым дӕр иу гыццыл ацахуыр кодтон. Иу ныхасӕй бирӕ... Ӕмӕ уӕд фӕрӕстмӕ, нӕ? Нӕ, ӕмӕ стӕй уымӕ федта Валерий Вячеславовна Хугаева. Мӕ мын афтӕ ирон театрмӕ, дам, дӕ нӕ фӕнды. Куыннӕ мӕ фӕнды, уый мӕ бӕллиц куы уӕд. Мадам, Къуырисӕрмӕ дӕхи бацӕттӕ кӕмӕ ирон театрмӕ бацу, Хуыгаты Геордӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн. Ӕз дӕр бацӕттӕ кодтон мӕхимӕ, ирон театр балӕууыдтӕн, ӕртымбыл сты ирон театры корифейтӕ. Хуыгаты Геор, Цихиты Мӕирбег, Тлаттаты Бексолтан, Гӕлӕуты Анатоли, чи ма дзы уыдис, сылгоймӕгтӕй дзы уыдис, чи нӕ уый, уый нал хъуыды кӕнын. Мӕ уыдонӕн цыдӕртӕ бакастӕн. Мӕм райстой ирон театрмӕ мӕ мын роль ӕвӕрдтой, гыццыл чызджы роль. За рекой моя деревня. Ахӕм спектакль. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ Хуыгаты Валерийы къух дын фӕбӕззыд, ӕмӕ дӕ куыд арвыста зӕрдӕрухсӕй, афтӕмӕй сӕмбӕлдтӕ дӕ уарзон куысты бынатыл. О, уыцы рӕстӕджы Мӕскуыйы цы студи ссыди, уыцы уым бирӕ чызджытӕ уыди, фӕлӕ смойтӕ кодтой, мӕ театр нӕ чызджытӕ аззади. Мӕ афтӕ рауади мӕ уыцы рӕстӕг. Мӕ рӕстӕг Амондджын рӕстӕг рауад. Мӕ рӕстӕг ӕрцыди, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ ирон театр балӕууыдтӕн. Ӕрдӕбон актерты куы нымадтай, уӕд лӕгӕн ӕрымысгӕ нӕ фӕуыдзӕн, нӕ ирон театры цы ӕгӕрон курдиатджын актертӕ уыдысты. Цалдӕр номы дзы дӕхӕдӕг дӕр загътай. Уӕвгӕ бирӕ сты ӕмӕ ныртӕккӕ се ппӕты куы нымайӕм, уӕд искӕй айрох кӕндзыстӕм ӕмӕ куы нӕ фӕхъыг уой. Ды сыл сӕмбӕлдтӕ, ды чемӕ акуыстай иумӕ. Цавӕртӕй сӕ бахъуыды кодтай? Уымӕн ӕмӕ алы адӕймагыл дӕр алчи алыхуызон сӕмбӕлы. Чидӕр цӕстуарзондӕр разыны, чи та гыццыл уӕздандӕр, фӕлӕ дӕ уӕддӕр уарзы, чи та дӕм тызмӕгӕй ракӕсдзӕн, фӕлӕ йӕ ӕмбарыс, мидӕгӕй йӕ зӕрдӕ фӕлмӕн у. Ды сӕ цавӕртӕй бахъуыды кодтай? Хӕларзӕрдӕйӕ, хӕларзӕрдӕйӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ фыццаг цы спектакльмӕ бахаудтӕн, уым хъазыдысты Саламты Къола мӕ Мерденты Юрий. Ӕмӕ нӕ зонын, чи зоны, дзы сылгоймӕгтӕ фылдӕр куы уыдаид, уӕд чи зоны, ӕндӕрхуызон уыдаид, фӕлӕ нӕлгоймӕгты хсӕнмӕ чызг куы бахауы, нӕ, уӕд куыд вӕййы. Ӕмӕ мӕнӕ цыма нӕхи хӕдзармӕ ӕрбацыдтӕн, ӕппындӕр нӕ фӕхатыдтӕн, мӕнӕ зӕгъгӕ цыдӕр ирон театрмӕ ӕрбахаудтӕн. Мӕ уый размӕ ирон театры рӕзты куы рацыдтӕн, уӕд-иу цӕмӕн афтӕ кастӕн, хуыцӕутты хуызӕн мӕм кастысты актертӕ. Фӕлӕ куы рбацыдтӕн, уӕд мӕнӕ цыма мӕхи бинонты хсӕнмӕ бахаудтӕн, афтӕ. Арӕхдӕр дзы искӕй фӕмысыс? Чи нал ис уыцы актертӕй? Кӕимӕты хъазыдтӕн, куыннӕ сӕ мысын. Годжысаты Исак. Годжысаты Исакимӕ хъаздыстӕм Пашай фӕндоны. Исак ды хъазыдис Мысырханы. Ӕз та Сӕлимӕт. Ой, уый диссаджы спектакль уыдис. Ӕмӕ йӕ Исак куыд хъазыди, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм сылгоймаджы. Ахӕм мӕнӕ йӕ алы рацыдмӕ дӕр фӕскулисӕты махыргон чызджытӕ алхатт дӕр йӕ рацыдмӕ мын афтӕ хуынчъытӕй кастысты ӕмӕ-иу залӕй-иу ӕрбацыдис, мӕ-иу зал сыстадысты иууылдӕр. Уый диссаг уыд. Ныр дӕр ма ис уыцы кадртӕ стӕм хатт фенӕн интернеты. Ӕмӕ адӕймаг йӕхи ацахсы ууыл, кӕсыс сӕм ӕмӕ дӕхинымӕр мидбылты худыс, йӕ афтӕ хсызгон дын у. Стӕй ма-иу мӕнӕ хистӕр фӕлтӕры актертӕй афтӕ дзырдтой, куыд хион, афтӕ уыдысты. Икъаты Мӕирбег, Икъаты Мӕирбег. Ӕфсӕрмытӕгӕнӕг. Цӕгӕйдӕр афтӕ? Мӕнӕ Къола. Къолайы куы бафӕрсай, Къола, куыдтӕ Къола, дӕ бон хорз Къола. Уӕд уыцы уӕзданӕй загъта, ӕз уымӕй никуы фехъуыстон. Мӕнӕ ӕртӕккӕ куыд кӕнынц, нӕ? Ӕз мӕнӕ Саламты Къола дӕн. Йӕ ном зӕгъгӕ дӕр никуы кодта ахӕм уӕздан уыди. Кӕнӕ Бирӕгъты Къоста. Цы уӕздан уыдысты. Икъаты Мӕирбег, Бирӕтӕ Сланты Къоста гыццыл дӕр уыди афтӕ хъӕддыхдӕр, фӕлӕ мӕнӕ гъер кӕй ранымадтон, фӕлӕ тынг курдиатджын, уыдонимӕ кусын, уый Амонд уыди. Амонд, стӕй стыр диссаг уыди. Хуырымты Уырызмӕгимӕ дӕр ма хъазыдтӕн, ӕз иу сценӕйы куы рбацыдтӕн, уӕд Мелкаты Замирӕ декреты ацыдис ӕмӕ зӕххон хуыцӕуттӕм чызджы ролы Симӕ, Симӕйы ӕз ахъазыдтӕн Бекъойты Рузамы бакодта уыцы спектакльмӕ, мӕ ма уӕд Хуырымты Уырызмӕг хъазыди. Уӕд ӕмӕ кулисӕт фӕстӕ лӕууыдтӕн, ер цас мыл цыдис ӕнудӕс азы, мӕ тыхстӕн, мӕ мӕм ӕрбацыди, мӕ мӕ ӕрсабыр кодта. Стӕй сценӕмӕ куы рацыдтӕн, мӕ уыцы цӕстытӕ куы федтон, уӕд мӕ ницыуал хъуыди хъазын. Мӕ эмоцитӕ сӕхӕдӕг скуыстой. Ӕнцонтӕй цыди. Тынг, тынг. Ер уыдон куыд архайдтой, уыдон сӕхи куыд дардтой, кӕнӕ кӕд исты дзырдтой, уыдонӕй дӕ зӕрдыл дӕхицӕн афтӕ фӕзминагыл цы банымадтай? Мах алцыдӕр фӕрсгӕ кодтам, махмӕ алцыдӕр цымыдис касти. Мах спектакльтӕм-иу ӕрбацыдыстӕм, кастыстӕм, йӕхи куыд дары, ирон къаба куыд дарын хъӕуы, ирон разкъӕрттӕ, цухъатеттӕ куыд дарын. Нӕ фӕсивӕд кастысты ӕмӕ ахуыр кодтой. Ӕмӕ нӕ Елена Степановнӕйы хуыдта, мах мӕнӕ тынг ахуыр кодта, зӕгъгӕ, мӕнӕ сценӕйы разӕй рацӕуӕн нӕ уыдис. Скодтай, уже декорацитӕ куы рывӕрой, уӕд ницӕй хуызы ам хъуамӕ разӕй ма, фӕлӕ фӕстӕты хъуамӕ рзилай. Ирон къаба дыл куы уа, уӕд ыл ницӕй тыххӕй ис сбадӕн. Ахӕм цыдӕр хабӕрттӕ мӕ мӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ уыцы традицитӕ фӕсивӕдмӕ, чи зоны, мах сӕ хъуамӕ хӕццӕ кӕнӕм, фӕлӕ ирдӕ фӕрсагдӕг куы нӕ уа, ныртӕккӕ фӕсивӕд дӕр куыд сты, нӕ фӕрсагдӕг куы нӕ уа, уӕд кӕй хъуамӕ цӕуыл сахуыр кӕнай. Тамара Ерман, куыд фӕзӕгъынц, мӕ фарста мӕ дзыхӕй айстай, ӕз дӕр ма дӕ фӕрсинаг уыдтӕн. Ды уыцы фӕлтӕрмӕ бахаудтӕ ӕмӕ хистӕртыл дӕр чи сӕмбӕлд театры, уӕвгӕ царды дӕр, нӕ хистӕртимӕ дӕр чи акуыста, кӕстӕрты дӕр чи уыны. Ӕмӕ сӕ дӕ бон у абарын, уӕхӕдӕг куыд уыдыстут ӕмӕ уӕ фӕстӕ чи рбацыд, уыдон. Куыд дӕм кӕсы, ныры актерты фӕлтӕр цӕмӕй хицӕн кӕнынц иннӕтӕй? Иуырдыгӕй йӕ загътай, ома чидӕр фӕрсгӕ нӕ кӕныны сценӕмӕ сымах куыд табу кодтат, уыйбӕрц афтӕ нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн сын арӕхдӕр, се ппӕтӕй нӕ зӕгъын, арӕхдӕр кӕд куыст у, сӕ царды бӕллиц нӕ, фӕлӕ куыст. Уарзон, фӕлӕ куыст. Дӕумӕ куыд кӕсы? Куыд уый зоныс, йе рцард тынг нӕ фӕивта. Мах куы куыстам, ӕз куы рбацыдтӕн театр, уӕд нын театр йеддӕмӕ ницы уыдис. Махӕн уыди, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мах рынчын уыдыстӕм театрӕй. Ныртӕккӕ фылтӕр рынчын нал сты. Ныртӕккӕ мӕ сыл бахудӕн дӕр нӕй, уымӕн мӕ цард фӕзын ис ӕмӕ алы рӕтты ма кусынц. Мӕ мӕнӕ мӕхӕдӕг дӕр кусын, мӕхицӕй дӕр зӕгъын. Мӕнӕ афтӕ, ӕртӕккӕ афтӕ зӕгъын, мӕ мӕнӕ афтӕ иууылдӕр мӕхи театрӕн радтон, мӕ дӕттын ӕртӕккӕ. Уый мӕхицӕй зӕгъын дӕр нӕу. Мӕ уыдонӕн дӕр ис бамбарӕн цалдӕр рӕтты ныртӕккӕ, цӕмӕй дӕ бинонты, уӕлдайдӕр лӕппутӕн, нӕ нӕлгоймӕгтӕн, цӕмӕй дӕ бинонты фӕхӕссай, уже сывӕллӕттӕ сын куы уа, бинонтӕ сын куы уа, цот сын куы уа, уӕд сӕ хӕссын нӕ хъӕуы истӕмӕй. Ӕмӕ театры мыздӕй бинонтимӕ дард нӕ ацӕудзӕн ӕмӕ. Цалдӕр рӕтты кусынц мӕ йер афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ мӕнӕ мӕ уд театрӕн балӕвар кодтон. Йер афтӕ куы уайд, мӕ мӕнӕ театры исӕм дзӕбӕх мызд нӕ, уӕд дзы бонизӕрмӕ кус. Дӕу театрӕн ратт. Уӕд та афтӕ уыдис. Уыдонӕн уыцы фӕлтӕрӕн, стӕй ӕз куы ӕрбацыдтӕн, уӕд мӕнӕн дӕр, мах фӕлтӕрӕн дӕр театр уыди алцыдӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цард фӕивта ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, актерты хсӕн дӕр ахӕм ивддзинӕдтӕ Сӕйраг зындзинад йо Да, о. Цӕрынӕн уавӕртӕ нӕй. Ер куыстмӕ цы цӕстӕй кӕсут, уыдон куы абарӕм, уӕд та? Стӕй куыд ирон сыртӕккӕ дӕ ныхӕстӕ ма ферох уӕд. Мах куы рбацыдыстӕм, уӕд нӕ хистӕр актертӕ афтӕ ахуыр кодтой. Мӕнӕ театр ӕмӕ дарддӕр ницуал. Арзеты кӕд хъуыды кӕныс, уый афтӕ загъта. Чындзы цӕуыны кой, сывӕллӕтты арыны кой, уый кой ма кӕнут. Куы ацӕуай, уӕддӕр иу сывӕллон, уымӕй дарддӕр иу цалдӕр сывӕллон дын куы дӕуӕй актер никуы рауайдзӕнис. Мӕ ныр та цард фӕивта, мӕ сывӕллӕтты дӕр арынц, мӕ сӕхи хабӕртты дӕр кӕнынц, мӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ ӕз, ӕз иууылдӕр мӕ цард, мӕ уд театрӕн балӕвар кодтон. Тынг фӕивта цард мӕ. Театр куы абарӕм уӕд ӕмӕ ныртӕккӕ, уӕд дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы театры куысты ныртӕккӕ? Нал дзы ис уыцы уарзондзинад. Мӕнӕ ӕз куы рбацыдтӕн, уӕд нӕ загътон гыццыл раздӕр, мӕнмӕ цыма мӕхи хӕдзармӕ ӕрбацыдтӕн, стӕй хистӕр кӕстӕр дӕр уыдис. Ныртӕккӕ афтид театры нӕ уыцы проблемӕ ныртӕккӕ Ирыстоны дӕр нӕ, уый ӕвӕццӕгӕн ӕппӕт дунейы проблемӕ у. Ё уарзондзинад цыдӕр фӕци, нӕ зонын, кӕмӕй аразгӕ у. Ӕрдӕбон афтӕ нӕ загътай, ӕгас дунейы дӕр афтӕ у. Ома адӕм кӕрӕдзийы нал уарзынц, сыстырзӕрдӕ стӕм кӕрӕдзиуыл. Куыд дӕм кӕсы, цӕмӕн? Адӕм цӕмӕн ивынц? Уый диссаг у. Хъуамӕ мӕнӕ алцыдӕр и ныртӕккӕ нӕ зӕххы цъарыл. Дӕ цӕст цыдӕриддӕр зӕгъы, мӕ дӕ цыдӕриддӕр бафӕнда, дӕ бон архайын уӕд, уеддӕмӕ уым дӕр бакус, уым дӕр мӕ дӕ бон балхӕнын у, нӕ? Ныртӕккӕ ахӕм цард у, фӕлӕ адӕм зыдысты, зыдысты мӕ кӕрӕдзимӕ, куыд ӕй зӕгъон, уыцы ныхас хӕлӕг, хӕлӕг кӕнын райдыдтой адӕм. Раздӕр афтӕ нӕ уыдис, ӕмӕ цӕстуарзон нал сты. Ӕмӕ мын уарзондзинад хатыр кӕнын нал, нал кӕрӕдзийӕн дӕр нал хатыр кӕнынц. Мын афтӕ куыддӕр сси цард. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый мӕнӕ ӕртӕккӕ еры поколенийы проблемӕ у. Ирӕфты цардыл куы афӕлгӕсыс, уӕддӕр дуне афтӕ сси, ӕмӕ бары-нӕбары нӕ алы бон дӕр хъусӕм хабӕрттӕ, алыхуызон цаутӕ, кӕмдӕр цыдӕр ӕрцыди. Дӕ зӕрдӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр цӕуыл фӕриссы? Ер афтид мӕ зӕрдӕ нӕ, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр, алы адӕймагӕн дӕр йӕ зӕрдӕ фӕрисдзӕнис. Мӕнӕ Ирыстоныл бирӕ хабӕрттӕ ӕрцыди, уый дын Беслӕн, уый дын Уӕлӕколкӕ, уый дын мӕнӕ терактӕн, мӕнӕ ныртӕккӕ дӕр, нӕ? Ныртӕккӕ дӕр та мӕнӕ ацы пандемийӕ цас адӕм фесӕфти, нӕ? Ӕмӕ мах Ирыстон куыд стӕм, мах гыццыл республикӕ стӕм, кӕрӕдзи зонӕм иууылдӕр. Хиуӕттыл тынг, мӕнӕ иннӕ адӕмтӕй уӕлдай, махмӕ Ирыстоны дӕр хионтыл, хиуӕттыл ӕнувыд стӕм ӕмӕ ӕз та ахӕм адӕймаг дӕн, мӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр хӕстӕг исын. Алцыдӕр. Ну, ӕз дӕ куыд зонын, афтӕмӕй о, ӕмӕ ма дӕ уӕд афӕрсон, дӕхи тыхджын адӕймагыл нымайыс, миййаг? Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ӕмӕ мӕхиуыл фӕхӕцын ӕмӕ райдайын, уӕд цӕмӕй мӕм ӕвзӕр хъуыдытӕ ма цӕуа цыдӕртӕ кусын. Куыд дӕм кӕсы, тыхджын дӕ? Иу ӕмбал мын Нинӕ скъолайы ӕрмӕ скъолайы иумӕ ахуыр кодтам ӕмӕ Мӕскуыйы цӕры уал азы ӕмӕ арӕх арӕх телефонӕй дзурӕм, стӕй арӕх ӕрцӕуардӕм, здӕрӕм ныццӕуын ӕмӕ мын айразмӕ мын куыд загътай, зоныс, ӕз афтӕ ӕнхъӕлын ӕмӕ тыхджын нӕ дӕн. Фӕлӕ мын уый афтӕ загъта, ӕз дам дын цы зӕгъон, уый зоныс, ӕрмӕстдӕр дам тыхджын адӕймагы бон у царды мидӕг исты саразын. Истӕмӕ, цӕмӕдӕр бӕллыдтӕ, ердӕм куыд уыди скъолайы, уый дӕр зарыдис, дӕр зардтӕн. Мӕн тынг рӕсугъд хъӕлӕс уыди, цӕгъдгӕ дӕр кодта пианино, йӕхӕдӕг зарджытӕ дӕр фыста. Мӕ фӕндыди уый дӕр актрисӕ суӕвын. Фӕлӕ уый мой скодта. Ӕз та актрисӕ сдӕн. Мӕн афтӕ ды ӕз дӕр дам бӕллыдтӕ, мӕ дам ды мӕнӕй тыхджындӕр разындтӕ. Ӕмӕ мӕм афтӕ нӕ кӕсы, фӕлӕ чи зоны дӕн тыхджын. Фӕлӕ мӕ цы фӕфӕнды, уым уӕддӕр сабыргай-сабыргай ӕфсӕрмыгӕнгӕ, фӕлӕ уӕддӕр куыддӕр уыд мӕ бон фынӕй кӕнын дӕр нал вӕййы, уӕддӕр ӕй хъуамӕ саразон. Уӕддӕр ӕй кӕронмӕ бахӕццӕ кӕныс. Ӕрдӕбон загътай иу ныхас, ӕфсӕрмыгӕнгӕ. Ӕфсӕрмытӕгӕнаг адӕймагӕн зын нӕу царды фӕндагыл йӕ бӕллицмӕ цӕуын? Тынг зын. Тынг зын. Фӕлӕ уӕддӕр адӕймагӕн бӕллиц куы уа, Ир мӕнӕ мах фӕлтӕр нӕ, махӕн мах фӕлтӕр ӕндӕрхуызон, мах ӕндӕрхуызон ахуыр кодтой. Махӕн бӕллицтӕ уыди, цыдӕр, цыдӕртӕ нысан кодтам. Ныртӕккӕ фӕлтӕрӕн зындӕр у, мӕ сын тӕригъӕд дӕр кӕнын. Ӕмӕ дын нысан куы уа, бӕллиц дын куы уа, уӕд дын уыцы бӕллиц дӕ ӕнцой нӕ уадздзӕнис, ӕнцад бадын. Мӕ уӕддӕр ӕм сабыргай-сабыргай адӕймаг цӕудзӕнис. Бӕллицты кой куы кӕнӕм, уӕд де взонг бонты стырдӕр бӕллиц сыххӕсти ӕмӕ Хуыцауӕн табу фӕсмоныл нӕ фӕкодтай. Сты актрисӕ ӕмӕ дзы ныр дӕр дӕ мондӕгтӕ уадзыс. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай цӕмӕ тырныдтӕ? Адӕймагӕн алы афон дӕр вӕййы цавӕрдӕр бӕллиц. Нӕ йе рыгон куыдтоты актрисӕ суӕвын фӕндыди. Куыд хистӕр кодтай, афтӕмӕй ма ног цыдӕртӕ ӕвӕццӕгӕн фӕзындаид. Гыццылӕй ерынмӕ уарзтон зарын дӕр. Мӕ мӕ тынг фӕндыди, фӕлӕ раздӕр ныртӕккӕ мӕн ӕрыгӕттӕн тынг ӕнцон у, нӕ? Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, уынгӕй дам, нӕ сценӕмӕ рахизынц. Мах рӕстӕджы афтӕ афтӕтӕ нӕ уыди, мах рӕстӕджы уыдӕттыл ахуыр кӕнын хъуыдис. Мӕ мын куыд рауади, фӕндгӕ мӕ кодта, фӕндгӕ мӕ кодта мӕ иу хатт хъазыдыстӕм спектакль «Эмигранты из Брисбена», ӕмӕ дзы хъазыдтӕн ӕрыгон чызджы Анютка, Анюта, Анюта. Ӕмӕ дзы мӕн ахӕм уыдис асинтӕ уӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ, ӕмӕ актертӕ мӕн ахӕм уыдысты, сты ӕппӕт уӕлейы. Ӕппӕт уӕлейы фӕстейы. Мӕм дзы зарӕг уыди, Ацӕмӕз мын ӕй ныффыста Махъоты, музыкӕ дӕр ӕм уый фыста. Ӕмӕ мӕ рӕстӕг куы рцыди, уӕд ничи ма фехъуыста. Ӕз репетици кодтон Ацӕмӕзимӕ репетицийы рӕстӕджы, стӕй уӕлейы лӕууын мӕ дын куы ныззарин ӕз уыцы зарӕг. Уӕд мӕ иуылдӕр мӕн афтӕ ракастысты. Ӕнхъӕл нӕ уыдысты? О, ӕнхъӕл нӕ уыдысты, никуы зарыдтӕн уый размӕ дын. Мӕ дам, заргӕ цӕуыннӕ кӕныс? Мӕ мӕ хъуыдыйы бафтыдис, зӕгъгӕ, заргӕ цӕуыннӕ кӕн, фӕндгӕ мӕ кодта, фӕлӕ стӕй сабыргай-сабыргай уалынмӕ дын нӕм дӕр бацыдис Воложанин. Райсомӕй-иу кафгӕ кодтам театры разминкӕ. Мӕ гыццыл мӕхи фӕхъӕддых кодтон, фӕныфсджындӕр кодтон мӕ Женяйӕн зӕгъын, афтӕ мӕ афтӕ зарын тынг фӕнды. Мӕ зӕгъын, исты зарӕг ма мын ныффыс, уӕд мӕхӕдӕг нырма ницыма фыстон. Мӕ мын радта, раст зӕгъгӕйӕ, малусӕг уӕд азарыдтӕн райгуырӕн бӕстӕ, иннӕ та цы уыди? Иннӕ нал хъуыды кӕнын. Уыцы дыууӕ зарӕг Воложанины зарджытӕ уыдысты. Мӕ сӕ ныффыстам, стӕй сӕ телеуынадон дӕр нӕхъӕн передачӕ уыди мдзӕвгӕтимӕ, сауцӕстыты кадӕг, ахӕм, зӕгъгӕ, композици. Афтӕ рацыдтӕн ӕз дӕр сабыргай-сабыргай сценӕмӕ, стӕй фыццаг хатт профессионалон сценӕмӕ рацыдтӕн. Дӕумӕ бӕллын, дӕумӕ бӕллын, дӕумӕ бӕллын, мӕ хурхай. Уый раздӕры фӕндырмӕ гӕсгӕ нӕ зарыдысты, стӕй эстрадон аранжировкӕ скодтой. Аслан, Саутуалты Аслан кодта йӕхицӕн фыццаг концерт уӕртӕ филармонийы. Ӕмӕ мӕ фӕрсы, дам, амонӕг, дам, мын мӕ концертмӕ дӕумӕ гӕсгӕ театрӕй тынг, дам, мӕ фӕнды, цӕмӕй ирон театры актертӕ. Мӕнӕ зӕгъӕм, мӕхӕдӕг мӕ зӕгъӕм, тынг фӕнды амонӕгӕй, тынг мӕ фӕндыди, бӕллыдтӕн ёмӕ. Мӕ зӕгъӕм, мӕнӕ мӕхӕдӕг. Мӕ мадам, хорз, о, мадам, ды, ныр ноджыдӕр, мадам, актертӕй дӕр, дам, исчи, мӕ зӕгъӕн, Албегты Алан ӕмӕ Кокойты Андрей. Мӕ сагӕй дӕр, не ртӕй дӕр бакодтам, мӕнӕ ӕртӕй амыдтам. Ӕмӕ, зӕгъын, нӕ зӕгъын, уӕздан уыдтӕн, уӕздан, фӕлӕ зӕгъын, афтӕ гӕнӕн ис, мӕ зӕгъын, заргӕ дӕр акӕнон. Ӕмӕ уым азардтӕн ахӕм сырх къаба бахуыдтон, ӕмӕ рацыдтӕн, мӕ амонӕг дӕр уыдтӕн, заргӕ дӕр акодтон. Мӕ Агуындӕ, Агуындӕ, Кокойты Агуындӕ дӕр уыцы концерты афтӕ «Девушка в красном». Афтӕмӕй баззад. Бахъуыды дӕ кодта. О, девушка в красном. Уӕд мӕ нӕ уарзта. Ӕмӕ иу йӕдыл дӕ зарӕггӕнӕджы фӕндаг дӕр дарддӕр цӕуын райдыдта. Асланы фӕрцы. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ма ды ноджы дарддӕр ацыдтӕ ӕмӕ ма зарджытӕ фыссын дӕр райдыдтай, суанг мюзиклтӕ. О, Уый та уыцы фӕндонтӕ адӕм куыд фӕзынди? Йе рзарджытӕ Мюзиклтыл Кӕдӕй зонут Маргарита Бирагова, уый зарджытӕ фыста, мӕн йӕ зарджытӕ тынг бирӕ уарзтон ӕмӕ мӕн дӕр фӕндыди зӕгъын, тӕхуды зӕгъын, ахӕм гыццылӕй дӕр-иу мӕ фӕндыди цыдӕртӕ фыссын, фӕлӕ мӕ нӕ уади, мӕ рӕстӕг ӕвӕццӕгӕн нӕма рцыди. Мӕ фыццаг бафӕлвӕрдтон ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕхӕдӕг ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын, стӕй сын фӕсте мӕхӕдӕг музыкӕ архайдтон. Ӕмӕ мын рауади, мӕ бирӕ зарджытӕ ныффыстон. Ерсы, чи зоны, ды дӕр фехъуыстай, стӕй сӕ Ирыстоны бирӕтӕ зонынц зарджытӕ. Фӕлӕ мын ис ахӕм ӕмбал Куымӕридтаты Ирмӕ, уыимӕ дӕр арӕх уый ныхӕстӕ мӕ музыкӕ, афтӕ куыддӕр мӕ мӕм фыццаг зарӕг уый ӕрбахаста, уый мӕ сразӕнгард кодта. Мӕ мӕ уый арӕх фӕразӕнгард кӕны. Фӕзӕгъы, ды курдиатджын дӕ, стӕй фӕзӕгъы, нӕ, Ирмӕ мӕ бон никуы бауыдзӕни. Тыхтӕ бауадзы уый, нӕ, Ирмӕ? Дам, ды мӕ та райдай, уӕдӕ ма дам бафӕлвар, уӕдӕ ма бафӕлвар. Ӕмӕ уый дӕр цыдӕр ныффыста, мӕ уӕртӕ Дыгуры театры йӕ спектакльтӕ дыууӕ сӕвӕрдтой мӕнмӕ гӕсгӕ. Ма зӕгъӕм, пьесӕ ныффыссын, уый зӕгъын стыр зын у. Ӕз уый никуы скӕндзынӕн, ӕз уый никуы ныффысдзынӕн. Уӕдӕ ма дам бафӕлвар. Мӕ гастрольтӕ ацыдысты Ветмӕ, Абхазимӕ. Мӕ спектакль уыдис «Красная шапочка» аргъау. Мӕ Ира Дзасохты Ирӕимӕ мын афтӕ фӕскулисты бадӕм, мӕ кӕсӕм спектакльмӕ. Ӕмӕ уырыссагау хъазыдысты. Уырыссагау. Мӕ мӕ куыддӕр хардзау ӕркасти, зӕгъын, уырыссагау, ирон театр спектакль. Мӕ дын бадӕм мӕ Ирина афтӕ зӕгъын, Санира, хер цы мӕ зӕгъын, ахӕм нӕ ныффыссин. Цас диссаг у. Мӕ зӕгъын, хер куы бацархайон, зӕгъ мын нӕ рауаид. Мӕн нын ай дӕр афтӕ. Нӕ дам дын рауаид, куыннӕ, Ира. Цы кӕй зӕгъын зӕгъыс? О, дам, бафӕлвар, мадам. Мӕ дам, иу идея ирагӕй, дам. Зӕгъын, цахӕм идея? Асӕхӕн дам ӕй загътон Айларты, фӕлӕ дам цыдӕр дам ӕм йӕ хъус не рдардта. Ӕмӕ зӕгъын, цы идея? Абадгӕ чызджытӕ дам ныффыссын. Ма уый мӕ хъуыдыйы баззади, нӕхимӕ куы рцыдыстӕм гастрольты фӕстӕ. Уӕд цыдӕр бадтӕн дын компьютеры раз, мӕ компьютеры раз куыд зын бадӕн, дӕ цӕстытыл ауад. Мӕ мын афтӕ куыд сбадтӕн, афтӕ фыссын райдыдтон, фыссын райдыдтон. Ӕмӕ дӕр нал цыдтӕн. Уый ахӕм диссаджы мӕнӕ зарджытӕ дӕр уый дӕр цымыдисаг у нӕ уый нӕ алцыдӕр алцыдӕр ног куы цымыдисаг у адӕймаг бирӕ цӕуылдӕр куы архайа нӕ уӕд алцыдӕр ӕм цымыдисаг кӕсдзӕни мӕ куы райдыдтон ууыл кусын уӕд уый уыди диссаг бауромӕг мӕ нал уыди мӕ райдыдтон фыссын мӕ ныффыстон ӕртӕ ӕртӕ пьесӕ зарджытимӕ сӕ мюзиклтӕ хонын уымӕн ӕмӕ дзы йӕ абадгӕ чызджыты ис дыууӕ зарӕг дыууӕ зӕгъын дыууадӕс зарӕджы стӕй ныффыстон зӕгъын уый та мӕм Фатимӕ Пагӕты Фатимӕ ныффыс ма дам мын дам нӕ маргъӕуттӕ нӕй мӕ ма дам сывӕллӕттӕ ма дам исты ныффыс иронау мӕнӕ дам уырыссӕгтӕ ӕвӕрӕм ма дам ныффыс ма дам иронау мӕ мӕм аргъӕуттӕ дӕр дуне аргъӕуттӕ ӕрбахаста Фатимӕ. Кастӕн, кастӕн ӕмӕ фӕнды мӕхӕдӕг романтикон нӕ дӕн, мӕ зӕгъын, исты ахӕм рӕсугъд уарзондзинадыл исты мӕ фӕндыдис. Мӕ кастӕн, мӕ ницардтон, кӕм дӕлимонтӕ, кӕм уӕйгуытӕ, кӕм цыдӕртӕ ахӕмтӕ, ну, уый романтикӕ нӕу. Мӕ ссардтон, стӕй кӕсын ӕмӕ зджыды рӕсугъд. Зджыды рӕсугъд бакастӕн ӕмӕ дзы ахӕмӕй ахӕм хъапп дзы ницы уыдис, мӕ пьесӕ ныффыссон. Фӕлӕ йӕ сӕргонд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди зджыды рӕсугъд мӕсыджы. Мӕхицӕн рӕсугъд чызджытӕ. Мӕхицӕн афтӕ уыдтон. Мӕхи хуызӕнӕй цӕмӕ уыдтон, нӕ зон, ахӕм мӕнӕ урс дзыккутимӕ, даргъ къӕбӕлдзыг дзыккутимӕ, мӕ сырх къабайы. Афтӕ уыдтон. Мӕ стӕй фӕстӕ, иу цалдӕр азы фӕстӕ кӕсын ӕмӕ дын дарддӕр та цӕуын мӕ ныхас. Мӕ чиныгы кӕмдӕр рафӕлдӕхтон, мӕ дын цӕгӕйдӕр афтӕ мӕсыджы дын бады, нывы чи сныв кодта, уый нӕ хъуыды кӕнын. зӕронд нывтӕй кӕмдӕр, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ахӕм урс дӕрдзыкут ӕмӕ сырх къабайы, зӕй куыд дон афтӕ. Мӕ иу ныхасӕй персонажтӕ ӕрхъуыды кодтон. Ержан мӕсыджы бады иунӕгӕй, сидзӕрӕй, ӕмӕ зӕгъын, уый театрмӕ куыд рахӕсдзынӕ, мӕн ӕрхъуыды кодтон Дыджызӕ, Дыджызӕ. Мӕ райдайы, афтӕ райдайы, усгуртӕ хъӕр кӕнынц, кӕд мӕ нӕ сайдзӕни, кӕд мӕ нӕ, кӕд мӕ йӕм баддзыстӕм, йа ма бирӕ исты ныхас нӕ искӕмӕн зӕгъӕд, зӕгъгӕ, мӕ дыджызӕ зӕгъы, искӕй дзы равзар. Мадам, мӕ бон мӕ фыды ферох кӕнын нӕу, мӕнӕ мӕ бон нӕу, цӕй амонд, мӕ зарӕг райдайы. Амонд, цӕй амонд, амондмӕ куы нал бӕллын ӕз нал. Райгонд, цӕй райгонд, зӕрдӕмӕ куы нал кӕсы хур нал. Ахӕм цыдӕр зарӕг. Ӕмӕ сӕ сценӕйыл сӕвӕрдтай? Ничи ма, ницы ма. Адӕм сӕ зонынц. Кӕцӕй сӕ зонынц, чи сӕ зоны, мӕнӕ сӕ мӕхӕдӕг зонынц. Ӕмӕ стӕй ма нӕ актертӕй бирӕ чидӕртӕ бакастысты уыцы пьесӕтӕ. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй абадгӕ чызджытӕ уӕддӕр нӕ зритель, нӕ театрмӕ чи цӕуы, уыдон фылдӕр комедитӕ уарзынц. Стӕй ныртӕккӕ цард зын нӕу. Ам дӕ афӕрсдзынӕн, уарзынц ӕви сӕ сахуыр кодтой? Ахуыр дӕр сӕ скодтам, мӕ уый театры аххос дӕр нӕу. Рӕстӕг уыди Рӕстӕг зын у ныртӕккӕ. Йӕ иу хатт мын мӕ хо театры кусыны, мӕ иу спектакль нӕм уыди «Мать отец», мад мӕ фыд. Бекмурзовмӕ дзы Хапсаева хъазыдысты. Ӕмӕ дзы ӕз дӕр хъазыдтӕн дохтыр ӕмӕ дын мӕ фӕхуыдтон, уӕд мӕ цӕуын нӕ уыди театры, уӕд уыцы рӕстӕджы уыцы уысм театры нӕ куыста, нал ӕй хъуыды кӕнын, мӕ ӕрбацыди, мӕ бакасти. Уый мӕ хо цӕрӕнбонты театры чи кусы, ахӕм. Мӕ дын ӕм фӕстӕ телефонӕй дзуры Жансай куыд уыди, мадам Георы вӕрд уыди. Мадам тынг дзӕбӕх спектакль, фӕлӕ дам иу ахӕм спектакльмӕ макуал фӕхуын. Фӕкуыдтон дам, мадам герой, герой цӕмӕ хъӕуы. Йӕ адӕм дӕр афтӕ хъуыды кӕнынц, цард не сзын ис. Уым мӕнӕ Германы адӕм ацы тарсты фӕстӕ ирон театрмӕ куы бацӕуой, уӕд трагедимӕ бацӕудзысты. Хъуамӕ баулӕфа. Зын, зын сын уыдзӕни бацу мӕн, цард нӕуи дӕр зын у, мӕ бацу мӕ ноджы дӕ цӕссыг фӕкал, мӕ ма дӕ зӕрдӕ дӕр фӕриссын кӕ. Мӕ бамбарын ис адӕмы дӕр, стӕй театры дӕр. Ӕмӕ иннӕрдыгӕй, раздӕн темӕ, фӕлӕ иннӕрдыгӕй та иугӕр ирон театры кой кӕнӕм, уӕд уый кӕддӕриддӕр хъуыстгонд уыди йӕ трагедитӕй. Цы спектакльтӕ ӕвӕрдта, драмӕтӕ, уыдонӕй. Ӕмбарынӕй уӕддӕр егъау актертӕ уыдысты, стыртӕ, стыр актертӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕйы актерты фӕлтӕрты куы нӕ хъомыл кӕнӕм, ё цы дӕнцӕгтыл, ахӕм рольтыл сын куы нӕ дӕттӕм ӕмӕ ёдоныл куы нӕ рӕзой, Тынг Уӕд чи зоны, сӕ курдиат гыццыл мынӕг кӕны. О, уый Кӕд рӕдийын миййаг. Раст зӕгъыс, раст зӕгъыс. Мӕнӕ ис ахӕм спектакльтӕ дӕр нӕ репертуары. Хуыцауӕн табу фӕзындысты. Мӕнӕ ӕртӕккӕ Ричард. Гиви сывӕрдта, о, ӕмӕ йын йӕ скодтой, сдачӕ йын скодтой, фӕлӕ премьерӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ куы рацӕуӕм. Ног сезоны. О, ног сезоны, чи зоны, октябры, нӕ йӕ зоны, нырма чи цы зоны, мӕ куыд уыдзӕни, мӕ цы уыдзӕни, фӕлӕ Ныфс ис ма, октябры мӕйы театр куы гом кӕнӕм ног сезон, уӕд Ричардӕй байгом кӕндзыстӕм. Рдӕбон дӕхи пьесӕты кой куы кодтай, уӕд сӕ иу сӕргонд у абадгӕ чызджытӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстай ахӕм ном? Ныры рӕстӕджы уый арӕх фӕзынд у? Адӕймаджы миниуджытӕ дзы раргом кӕныс ӕви цӕмӕн? Уыцы идея, куыд дын ӕй загътон, уый Ира, Дзасохты Ирӕйы идея уыди. Фӕлӕ йыл ахъуыды кодтон ӕз дӕр. Мӕ ныртӕккӕ цӕгӕйдӕр уый проблемӕ у. Раздӕр куыд уыди мах заманты та зӕгъон, ӕз дӕр цыма мӕнӕ Гыццыл раздӕр, Куыд уыди? Сахуыр кодтай, смой кодтай, цот рауагътай, бинонтӕ скодтай, нӕ? Ныртӕккӕ та, ныртӕккӕйы рӕстӕджы та фӕсивӕд куыд сты, сӕхицӕн хъуамӕ карьерӕ скӕной. Мӕ бадгӕ баззайынц бирӕтӕ. Мӕ уый тыххӕй уый ныртӕккӕ цӕгӕйдӕр у проблемӕ. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, ома мӕнӕ мӕ куысты фӕндаг дзӕбӕх ацӕуа, ӕрмӕстдӕр уымӕн баззайынц дӕумӕ гӕсгӕ? Цӕмӕ уый тыххӕй дӕр нӕ, фӕлӕ ма Ӕрдӕбон адӕймаджы миниуджытыл дӕр ныхас кӕнын куы райдыдтам, нӕ уымӕ фӕсивӕд куыд аивта. Иутӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома мӕ къух нӕ, абу, нӕ амоны, ныртӕккӕ уавӕртӕ зын сты. Иннӕтӕ афтӕ зӕгъынц, ӕз уӕ фарн бирӕ, фӕлӕ цотӕй иу йеддӕмӕ нӕ рауадздзынӕн, ома хӕссын зын у. Ӕз ӕй нӕ зонын, растдӕр куыд у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ афӕрсын мӕ уазджыты дӕр. Ды уӕддӕр адӕмимӕ дӕр арӕхдӕр ӕмбӕлыс, хистӕртимӕ дӕр. Сӕ зондахаст сын зоныс, дӕхӕдӕг дӕр ахӕм пьесӕ ныффыстай. Ӕвӕццӕгӕн дын уыцы темӕ мидӕгӕй зын у. Ӕз ӕй куыд ӕмбарын? Ер уӕддӕр Хуыцау афтӕ сфӕлдыста адӕймаджы, нӕ? Нӕлгоймагмӕ, сылгоймагмӕ. Цӕй тыххӕй? Цӕмӕй бинонтӕ скӕной ӕмӕ сын цӕмӕй цот рацӕуа. Уый Хуыцауӕй лӕвӕрд нын у, мӕ уый афтӕ хъуамӕ уа, цӕгӕйдӕр. Хъуамӕ нӕлгоймаг иунӕгӕй ма базӕронд уа, сылгоймаг дӕр хъуамӕ иунӕгӕй ма базӕронд уа, фӕлӕ хъуамӕ бинонтӕ скӕной ӕмӕ сын цот рацӕуа. Афтӕ нӕ конд афтӕ у, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст у. Фӕлӕ ныртӕккӕ цӕгӕйдӕр цард фӕивта ӕмӕ зын у, лӕппутӕн дӕр зын у, цӕмӕ, уӕлдайдӕр Ирыстоны ныртӕккӕ уыцы проблемӕ нӕм тынг ис. Нӕлгоймӕгтӕн. Сылгоймӕгтӕн ныртӕккӕ ӕнцондӕр цӕмӕн у? Уӕддӕр сылгоймӕгтӕ уарзынц сӕхи рӕсугъд кӕнын. Нӕ чи дзы парикмахер у, чи дзы ныхтӕ кӕны, чи дзы косметолог у, чи дзы су, чи дзы хуыйгӕ кӕны, чи ӕндӕр дӕсныйад райста. Бирӕ сты, нӕ? Мӕ сылгоймагӕн ӕнцон у ахӕм куыст ссарын. Нӕлгоймаг та? Нӕлгоймагӕн та нӕм куыст нӕй. Мӕ лӕппутӕн, Ермӕнӕ куы акӕсай, бирӕ лӕппутӕн, ӕрыгон лӕппутӕн куыст нӕй. Фӕхӕцӕг дыл куы нӕ уа, бюджетный куыстмӕ куы нӕ бацӕуай, уӕд мӕнӕ дыл таксийыл кусын, уый мӕн раздӕр иу худинаг уыди. Ныртӕккӕ та ӕндӕр нал и куыст. Ӕрмӕстдӕр ма такси, мӕ мӕн ахӕм цыдӕр куыстытӕ нӕ зонынц, ахӕм куыстытӕ ма и, фӕлӕ Хаттӕй-хатт чи вӕййы ахӕмтӕ? О, Фылдӕр афтӕ, фӕлӕ ӕрыгӕттӕ сӕ сӕрмӕ ахӕмтӕ нӕ хӕссынц. Бинонтӕ дын куы нӕ ӕмӕ дыл бинонты уӕз куы нӕ ӕрхӕца, уӕд афтӕ цӕрӕн дӕр ис. Фӕлӕ иугӕр бинонтӕ куы рхӕсса ӕмӕ ӕмбарынц, уӕд зын уыдзӕнис. Мӕ уый тыххӕй ӕвӕццӕгӕн бадынц уыдон дӕр. Мӕ чызджы курӕг куы нӕ уа, уӕд йӕхӕдӕг куыд сбой кӕндзӕн, афтӕ. Уый дӕр дзы ис. Бинонты кой скодтай ӕмӕ дӕу дӕр афӕрсон, ды та дӕ амондыл куыд сӕмбӕлдтӕ? Кӕддӕриддӕр уый цымыдисаг вӕййы. Мӕ амонды кой фӕлтау ма кӕн, уымӕн мӕ уыцы хъуыддагӕн ницы рауади. Ис мын лӕппу, мӕ лӕппуимӕ цӕрын дыууӕйӕ. Цас ыл цӕуы ныр? Дыууӕ 32. 32 азы. Цавӕр фӕндаг равзӕрста уый та йӕхицӕн царды? Йе рвӕццӕгӕн, чи зоны, уымӕн дӕр йӕ удыхъӕды ис, уыдис артисты суӕвын, нӕ? О, фӕлӕ мӕ хорз дӕр ӕвӕццӕгӕн уыдис, уымӕн мӕ скъолайы куы ахуыр кодта, уӕд Замира Мелкаты Замира Зайд уыдис руководитель театральный кружок, студии уыди кружок цыдӕр. Мӕн дзы архайдта, мӕ тынг курдиатджын дам у. Стӕй уындӕй дӕр рӕсугъд. Ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ рӕдыд дӕр уыди, мӕн нӕ фӕндыдис. Мӕ фӕндыди, цӕмӕй актер суа, уымӕн ӕмӕ, зӕгъын, гъер мӕхӕдӕг цы мӕгуыр цӕрдтытӕ фӕкодтон, уӕд рӕстӕджы ныртӕккӕ ма уӕддӕр кӕмдӕр куыддӕр акусӕн ис мӕ ма хуыздӕр уавӕртӕ ис, фӕлӕ уӕд нӕ уыдис, ӕрмӕстдӕр уыцы театры мыздыл кусыс. Мӕ мӕ нӕ фӕндыди, зӕгъын, гъер уый нӕлгоймаг, гъер театр кусдзӕн актерӕй мӕ зӕгъын, ахӕм мыздыл куса, уӕд уый зын уыдзӕн йӕ бинонтӕн. Куыддӕр нӕ бацархайдтон, чи зоны, чи зоны, стыр артист амардтон. Нӕ йын нӕ бацархайдтон. Ермӕ нӕ кӕсын иннӕтӕм бирӕтӕ ныртӕккӕ куыд уына, традици у актерӕн, йӕ фырт кӕнӕ йӕ чызг актриса, актер сси. Чи зоны, мӕ уон дӕр суыдаид. Мӕ взӕр актер нӕ уыдаид, фӕлӕ. Никуы дын ницы загъта уый тыххӕй? Куы-иу ӕй фӕндыди, куы-иу ӕй нӕ фӕндыдис. Ӕмӕ ныртӕккӕ цы куыстгӕнӕг у? Ныртӕккӕ уӕртӕ сельхоз фӕцис. Мӕн кӕдӕм ӕрвыстой? Ӕз дӕр иуырдӕм барвыстон. Мӕс нӕ бакуымдтон. Уыцы зондыл ды дӕр хӕст уыдтӕ, нӕ? Уый бакуымдта. Мӕ ницы, мӕнӕ афтӕ, уый дӕр. Ӕрдӕбон кодтам абадгӕ чызджыты кой, нӕ пьесӕйы дӕр ӕмӕ царды мидӕг дӕр, бинонты кой дӕр скодтам. Ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй рауайы афтӕ дӕр, ӕмӕ бинонтӕ иумӕ нӕ бафӕразынц. Нӕлгоймаг ӕмӕ сылгоймаг. Дӕумӕ гӕсгӕ, сӕйрагдӕр цы у иумӕйаг царды ӕмӕ ӕрыгӕттӕ цӕмӕннӕ бабыхсынц? Цавӕр зындзинӕдтӕ дзы и? Ӕмбарындзинад, кӕрӕдзи хъуамӕ ӕмбарой. Стӕй хатыр. Хатыр куы нӕ кӕнай, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр дӕ ныхас, мӕнӕ ӕз куыд загътон, афтӕ хъуамӕ уа. Нӕлгоймагӕн дӕр ӕмӕ сылгоймагӕн дӕр. Уӕд уым бинонтӕ никуы уыдзӕнис. Ир кӕрӕдзийӕн куы нӕ хатыр кӕной, уӕд кӕрӕдзимӕ ма дзур, стӕй ныртӕккӕ куыд у, раздӕр-иу куыд уыдис, раздӕр-иу кӕрӕдзи зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Афтӕмӕй сӕ базонгӕ кодтой, мӕ фӕцардысты цӕргӕ-цӕрӕнбонты нӕхицӕнтӕй. Ныр та, ӕвӕццӕгӕн, фӕсивӕд. Стӕй уӕд афтӕ дзырдтой, адӕмӕй худинаг у. О, стӕй сывӕллӕттӕ, зӕгъгӕ, цот куы уа, уӕд куы ахицӕн уой, уӕд цот, цот куы уа, уӕд тӕригъӕд сты. Иунӕгӕй, о, иунӕгӕй сывӕллон хъомыл кӕнын зын у. Кӕнӕ нӕ мад, кӕнӕ нӕ фыд уӕлдай нӕу. Сывӕллоны мад дӕр хъӕуы, фыд дӕр хъӕуы. Ды рдӕбон загътай, бинонты царды, зӕгъгӕ, сӕйрагдӕр у барын, хатыр кӕнын ӕмӕ кӕмдӕр фӕразон. О. Дӕхӕдӕг уыцы миниуджытыл хӕст дӕ? Ӕз дӕ ӕвӕццӕгӕн. Мӕ бон мӕхицӕй зӕгъын у, ӕз бирӕ барӕн. Бирӕ барӕн мӕ, бирӕ цӕуылдӕрты хатыр кӕнын мӕ. Мӕ гӕсгӕ иу хатт мӕ мӕ уыцы миниуджыты тыххӕй, чи зоны, ӕдылы бынаты дӕр сӕвӕрынц адӕм. Уый хорз у. Уыцы миниуджытӕ хорз сты. Уӕздандзинад, барындзинад, хӕларзӕрдӕ уӕвын. Уыдон хорз миниуджытӕ сты. Фӕлӕ сӕ ныртӕккӕ уыцы миниуджытӕ адӕймагы ахӕм миниуджытӕм куы ауадид, цӕмӕдӕр гӕсгӕ дзылы бынаты ӕвӕрынц. Нӕ уазджытӕй иу куыд загъта, Мӕ уӕздандзинад мын ӕдылыдзинадыл ма нымайут. Ныртӕккӕ та ӕцӕгӕйдӕр арӕхдӕр афтӕ уайы. Стӕй ма мӕхицӕй дӕр рахатыдтон, адӕймагмӕ куыд ӕмбӕлы, фӕлмӕнӕй куы дзурай, уӕдта куыддӕр зыгъуыммӕ дӕр ӕмбарын райдайынц. Цӕмӕн афтӕ уайы, уый нӕ зонын. Фӕлӕ ды загътай, ома мӕм уыцы миниуджытӕ сты, ӕмӕ дӕ кӕд уыдон скодтой тыхджын. Ирдӕм фӕрсырдыгӕй чи кӕсы, уыдон афтӕ нӕ фӕзӕгъынц тыхджын дӕ. Ӕмӕ кӕд мыййаг цы царды хабӕрттӕ дӕ сахуыр кодтой. Жанна, тынг раст хъуыды загъта Ертӕккӕ. Цӕмӕй зоныс, уымӕн мӕ, дам, тыхджын уый нӕу, чи нӕ бары. Уымӕн мӕ нӕ ныппарын, уый ӕнцон у, нӕ дын ӕй барын. Фӕлӕ цӕмӕй ныххатыр кӕнай, уый тыххӕй хъуамӕ дӕхиуыл бакусай. Хъуамӕ дӕ маст аныхъуырай, нӕ, мӕ йын ныххатыр кӕнай. Ер куы нӕ ныххатыр кӕнай, уӕд та уый мӕмӕ гӕсгӕ уый тыхджыны миниуӕг нӕу. Тыхджын адӕймаджы миниуӕг. Хатырыл куы дзурӕм, уӕд алы хатт дӕр куы хатыр кӕнай, уӕд дӕхи зӕгъдау ӕдылыйы бынаты уыдзынӕ. Фӕлӕ мӕн мӕ фарста дӕр уый нӕу, фӕлӕ хатыргӕнаг дӕ. Фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис ахӕм цыдӕр, ӕмӕ цы нӕ ныббардзынӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ уый зоныс, дын ӕз зӕгъдзынӕн, дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ та мӕ сӕры уыцы хъуыды куыд загъта, Чырысти куыд загъта, дӕ иу адул дам дын куы ныццӕвой, уӕд дам ӕм иннӕмӕ бадар. Цӕмӕ мӕ чидӕртӕ мӕнӕ афтӕ ӕмбарынц, нӕ мӕнӕ ныццавтой дӕ мӕ та мӕ ныццӕв, нӕ уый радӕймаг зӕгъдзӕни афтӕ. Фӕлӕ уый цы нысан кӕны? Ныххатыр кӕнын. Хатыр. Нӕ, хер ды мӕн куы смӕстджын кӕна, нӕ, мӕ дын ӕз куы нӕ ныххатыр кӕнон, мӕ дын ӕз дӕр куы зӕгъон, мӕ дӕ куы ныццӕвон, нӕ, уӕд куыд ма фӕзӕгъынц мӕнӕ уырыссагау, арттам арты нӕ хуыссын кӕны, нӕ? Арт, артмӕ ноджы арт куы бандзарай, уӕд дзы стыр арт уайы. Пилон кал. Пилон калдзӕни. Уымӕ гӕсгӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ раст у. Мӕ ӕз алкӕддӕр уый хъуыды кӕнын. Мӕ мӕхицӕн ӕнцондӕр у. Уый чи мӕ смӕст кӕна, уымӕн нӕу. Уый чи зон фероха, фӕлӕ ӕз мӕ маст мӕ зӕрдӕйы куы хӕссон, уӕд мӕхи тыхсын кӕндзӕн, фӕлӕ йын ӕй куы ныххатыр кӕнон, уӕд та райсомӕй рабаддзынӕн мӕ та мӕ мидбыл бахуддзынӕн мӕ та дарддӕр цӕудзынӕн царды мидӕг. Фӕлӕ куы нӕ хатыр кӕнон, уӕд мӕ мидӕгӕй уый хӕрдзӕни, хӕрдзӕни мӕ. Уый мӕнӕ ӕндӕр ӕнӕниздзинадӕн дӕр уый хуыздӕр у. Цӕгӕйдӕр тыхджын адӕймаджы каст кӕныс. Афтӕ зыныс, кӕд афтӕ бакастӕй лӕмӕгъ, фӕлмӕн. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ фӕлмӕн зӕрдӕ дӕр дӕ хаттӕй-хатт фӕхъыгдары. Тынг мӕ фӕхъыгдары. Тынг мӕ фӕхъыгдары, уымӕн ӕмӕ дын ныр дӕ бон гыццыл раздӕр куыд загътон, мӕ ӕз дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕр адӕймаг дӕн, ӕз дӕр ӕнӕххӕст адӕймаг дӕн, ӕз дӕр смӕсты вӕййын. Гъер афтӕ вӕййы нӕ, мӕнӕ дӕ фӕлмӕндзинад, дӕ хӕларзӕрдӕ, ӕмӕ ды, мӕ дыл адӕм сахуыр дыл вӕййынц, нӕ мӕ дӕ мӕнӕ дылы бынаты дӕр сӕвӕрынц. Мӕ смӕсты вӕййын, ӕз дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ир алхуызон ситуацитӕ вӕййы, уыдон дзургӕ нӕ кӕндзынӕн, фӕлӕ фӕлӕ куы ахъуыды кӕнын, цӕй, Хуыцау бар цы бакӕнын мӕн афтӕ. Хуыцау тӕрхонгӕнӕг уӕд алцӕмӕн дӕр, уымӕн мӕ алы адӕймаг дӕр, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц ирӕттӕм, чи цы кӕны, уый кӕны йӕхицӕн. Афтӕ нӕу? Ӕмӕ йыр цы ныхӕстӕ кӕныс, уыдон адӕймаг азтӕ йыл куыд рацӕуынц, афтӕ ӕмбарын райдайы. Ды сӕм уыцы зондмӕ дӕхӕдӕг ӕрцыдтӕ, ӕви кӕд мыййаг хӕдзары хистӕртӕ, сыхы хистӕртӕ уыдонмӕ хъусгӕйӕ хъуыды кодтай, ӕмӕ ныр сӕ бынаты рбадтысты уыцы хъуыдытӕ. Адӕймаг куыд фӕлтӕрджындӕр кӕны, куыд дарддӕр цӕуы, нӕ, куыд хистӕр кӕны, афтӕ фӕлтӕрджындӕр кӕны ӕмӕ царды бирӕ цыдӕртӕ ӕмбарын райдайы. Йе рыгон чызгӕй бирӕ цыдӕртӕ, уӕд мӕм афтӕ касти, мӕнӕ зондджындӕр, алцыдӕр. Адӕймагмӕ куыд фӕкӕсы, алцыдӕр зонын. Фӕлӕ чидӕр куыд загъта, мӕнӕ уырыссаг, уырыссагау афтӕ, чем больше я узнаю, тем больше я понимаю, что я ничего не знаю. Да? Уый ауыздӕр куыд хистӕр кӕнын, афтӕ йӕ тынгдӕр ӕмбарын, ницы зонын уый. Фӕлӕ уӕддӕр царды мидӕг цыдӕртӕ лӕг базоны, стӕй ма цӕмӕ гӕсгӕ ӕз Хуыцауы Уырнӕг адӕймаг дӕ? О, мӕ Библи кӕсын ӕмӕ Библийы тынг бирӕ зондджын ныхӕстӕ имӕ. Ерман ӕрдӕбон куыд загътон, Чырысти куыд загъта, нӕ, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дзы царды мидӕг бирӕ цӕмӕдӕрты дӕ царды мидӕг куы кӕнай, уӕд бирӕ ӕнцондӕр у цӕрын. Уымӕн мӕ уый, уыдон Ирны Хуыцау не сфӕлдыста, мӕ уый хуыздӕр нӕ зоны, мах куыд цӕрын хъӕуы, хатыр кӕнын хъӕуы ӕви нӕ хъӕуы, нӕ? Хъӕуы, мӕ дын ӕнцондӕр уыдзӕни, хъус мӕм, мӕ дын ӕнцондӕр уыдзӕнис. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн. Йӕ хистӕртыл дзурын райдыдтам, ӕмӕ уӕддӕр дӕ сабибонты хъӕуы арвыстай. О. Ӕппӕтӕй ирддӕрӕй дзы цы бахъуыды кӕныс? Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр ахӕм худӕндзаст, хъӕлдзӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллонӕй та ноджы тынгдӕр уыдтӕ ахӕм. Ӕмӕ-иу дӕ Ногиры-иу кӕронӕй нӕ кӕронмӕ чи нӕ федтаид, ахӕм нӕ уыди, ӕмӕ дыл се ппӕт дӕр цин кодтой. Фӕлӕ дӕхӕдӕг та цы бахъуыды кодтай уыцы бонтӕй? Дӕ зӕрдыл цы бадардтай? Ер мӕ бинонтӕй мӕ цӕстытыл йӕ рауади. Мӕ фыды зӕрдӕмӕ тынг цыди, хорз кӕй ахуыр кӕнынӕй мӕ хъӕбысы сбадын кодта. Ер дзы бӕргӕ куы ма фенин, мыл куы бацин кӕнид, фӕлӕ гӕрраджы, гӕрраджы ахицӕн ацы цардӕй мӕ ма ӕй хъуыды кӕнын, алкӕмӕн дӕр иу ӕппӕлыдис. Зӕгъгӕ, ахӕм чызг мын и, мӕ къамеды дӕр уыдис скъолайы. Фӕйнӕгыл, нӕ? Фӕйнӕгыл, хо. Стӕй клубмӕ тынг уарзтон цӕуын. Клуб зарын уарзтон, мӕ тынг фӕндыди, раздӕр куыд уыди, нӕ вокалон инструменталон ансамбльтӕ. Мӕ иу зардысты хистӕр хистӕр скъолайы хистӕр кълӕсты чи ахуыр кодта, уыдон-иу зардысты ерыс та кӕстӕр уыдтӕн. Мӕ иу бацыдтӕн, мӕ иу сӕм хӕлӕг кодтон, ӕндӕр фӕндыдис. Мӕ мӕ нӕ истой, нӕ истой, фӕлӕ стӕй кӕддӕр-кӕддӕр уӕддӕр мӕ райстой, мӕ уыцы бонтӕ бацыдыстӕм-иу мӕ зарыдыстӕм, уыдон тынг хъуыды кӕнын. Дӕ зӕрдыл уайынц, нӕ? Дӕ бон дӕ фыды кой скодтай ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ хуызӕн уавӕры чи ис, уыдон дӕ тынг хорз бамбардзысты. Фӕлӕ, зӕгъгӕ, ер дӕ фарсмӕ фестадысты, мад дӕр, фыд дӕр, цӕуыл аныхӕстӕ кӕнис семӕ? Цы сын радзурис, кӕнӕ сӕ цӕмӕй бафӕрсис? Цӕуыл аныхӕстӕ кӕнин, зоныс, ныртӕккӕ мӕнӕ мӕ исчи куы афӕрсы, уӕддӕр мӕнӕ мах къуырма дӕр уыдыстӕм адӕм, ныртӕккӕ цот куыд фӕзӕгъынц мӕнӕ продвинутый нӕ сӕрӕндӕр сты, мах та куыддӕр къуырма дӕр сты. Бафарстаин сӕ, хама, мӕ мады мады мад кӕмӕй уыди, йӕ ном цы хуынди, стӕй уый мады мад та цы хуынди, нӕ мӕнӕ это поколение, фӕлтӕртӕ. Ничи, ницы, ницы мӕ фыдыхотӕ фӕрсын ӕмӕ ӕрмӕстдӕр, ӕрмӕстдӕр хъуыды кӕнынц, мӕ фыды фыды фыд цы хуынди, Хауи зонынц, уымӕй дарддӕр. Мӕ сын афтӕ цӕуылнӕ сӕ бафарстат, цӕуыл хуындысты? Афоныл, нӕ? О, мӕ сӕ бирӕ цӕмӕдӕрты гыццыл гыццыл куыдтӕн ӕддӕр уарзтон-иу афтӕ зӕронд устыты раз абадын, мӕ сын сӕ ныхӕстӕм хъуыстон, мӕ мӕнӕ зӕронд цардӕй хабӕрттӕ кодтой, мӕ афтӕ тынг цыди мӕ зӕрдӕмӕ уыцеттӕ, мӕ сӕ сёсы зӕронд царды хабӕрттӕй фӕфӕрсин. Куыд уыдис, куыд уыдис мӕ цы уыдис. Уӕлдайдӕр мӕ фыды фыд, мӕ фыды мад, уыдон фылдӕр уӕддӕр дарддӕр уӕлӕй дӕй рацыдысты хохӕй, Ломисӕй. Ды куы ацӕуай Гуырдзыстоны, уӕд дзы кӕмдӕр хохы цъуппы ныртӕккӕ йӕм ссӕуӕн дӕр нӕй, фӕлӕ, дам, кӕмдӕр хох уӕлӕ ахӕм хъӕу уыдис Ломис. Мӕ уырдыгӕй рацӕугӕ, мӕ фыд дӕр йом райгуырдис. Мӕ сӕ бафӕрсин, ӕмӕ куыд уыди. Стӕй Эдимӕ мӕнӕ ӕрдӕбон Азамӕ Таймураз кой дӕр уый дӕр уыцы уыцы уыцырдыгонтӕ уыдысты. Мӕ мӕ фыды мад афтӕ тынг уарзта уыцы Азаумӕ Таймураз. Уырдыгӕй рацӕугӕ нӕ уыдысты. Мӕ та-иу ӕрбацыди, мӕ та-иу чиныг, хама, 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 Тома, мӕнӕ ма мын Азаумӕ Таймураз бакӕс, кӕсын нӕ зыдта. Мӕ та-иу ын ӕй бакастӕн, мӕ та-иу ногӕй ӕрбацыди, мӕ та бакастам, мӕ та-иу афтӕ тынг уарзта, мӕ та-иу ын ӕй бакастӕн. Нӕ дзы фсӕстис, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр-иу йе ргом бонтӕ рымысыдис. Дӕ зӕрдӕйы цы ис, цы нкъарӕнтӕ ис, маст, циндзинад, уыдонӕй сын цы радзурис? Нӕ, маст сын нӕ радзурин, фӕлӕ сын балӕггад кӕнин. Балӕггад сын кӕнин. Цы дын нӕ бантысти? Цы мын нӕ бантысти, ер мӕ нӕ куы акӕс, тӕхуды зӕгъын, ер мӕ мадмӕ мӕ фыд гас куы айкой, нӕ, уӕд сын лӕггад кӕнин, лӕггад, лӕггад кӕнин сӕ мӕнӕ куыд уыди, раздӕр куыд уыди, иу афтӕ тынг уарзтон. Ер мыл чи зоны, Жанна фӕхудай нӕ, фӕлӕ мӕ фыды мадмӕ, мӕ фыды фыдӕн сӕ къӕхтӕ хсын афтӕ бирӕ уарзтон, мӕ сын сӕ къӕхтӕ хсадтон, цыдӕртӕ сын кодтон, о, тынг мӕ фӕндыди, цӕмӕй махимӕ цӕрой, фӕлӕ махимӕ нӕ цардысты уыдон. Хер сын цы федтой, хер царды мӕ мадмӕ ницы, ницы, мӕ сын фӕлӕггад кӕнин, исты йедтӕ сын цацатӕ сын ӕлхӕнин, исты сӕ бустӕ кӕнин, фӕлӕ ӕнкъард нӕ, ӕнкъард нӕ. Уыдоны бӕллиц та цавӕр уыди Ерсмахӕн сӕ цотӕн? Алкӕцы мады мӕ фыды дӕр фӕнды, цӕмӕй сӕ цорд сӕ цот царды мидӕг ӕнтыстджын уой. Ӕмӕ сӕ фӕндыди цыдӕртӕ гъер нын ӕй загътон, нӕ сӕ фӕндыди, цӕмӕй актрисӕ суыдаин. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ гъер, гъер, гъер цӕстӕй мӕнӕ куы искуыцӕй куы рбакӕсиккой, уӕд зӕгъиккой. Нӕ фӕфӕсмон кӕниккой, ӕз фӕндагыл кӕй ацыдтӕн, ууыл. Йе мӕ хо та сси хуыйӕг, мӕ мад дӕр хуыйӕг уыдис. Куыд адих стӕм, уымӕ кӕсыс, мӕ хо хуыйӕг сси, мӕ мады хуызӕн ӕз та уӕддӕр мӕ фыды фӕндагыл ацыдтӕн. Ме фсымӕр та ӕфсымӕр дӕр ма мын уыди, мӕ уый дӕр раджы амарди ӕрыгонӕй. Мӕ афтӕ куыддӕр. Цӕуыл ахъуыды кодтон, Сымах уӕхӕдӕг ӕртӕйӕ уыдыстут, нырма дыууӕ баззадыстут. Дӕхицӕн дӕр, хъыгагӕн, иунӕг у. Уыдоны та, ӕвӕццӕгӕн, фӕндыди, фӕрсгӕ дӕр дӕумӕ нӕ акодтон, цӕмӕй бинонтӕ стыр уой, базыгджын. Уӕлдайдӕр уыцы фӕлтӕр кӕддӕриддӕр уымӕ тырныдтой, цӕмӕй бинонтӕ бирӕ уой, тыхджын, Дӕ ныхӕстӕ ныскъӕфын нӕ, фӕлӕ мӕхи бӕллиц дӕр афтӕ уыди. Гыццылӕй куы куы нал мын уыдысты, нӕ, мӕ мад дӕр, мӕ фыд дӕр, ме фсымӕр дӕр, уӕд мӕ бӕллиц уыдис стыр бинонтӕ. Зӕгъын, куы смой кӕнон, уӕд мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ бинонтӕ уой иунӕгӕй, иунӕгӕй мӕ нӕ фӕндыди цӕрын. Уымӕн мӕ тарст уыдтӕн, иунӕгӕй ты уазадтӕн, мӕ мӕ фӕндыди стыр бинонты хсӕн цӕрын. Фӕлӕ мӕ нӕ мын рауадис. Хъыгагӕн. Стӕй ма дӕ афӕрсынӕн, Амӕндтӕ афтӕ сты, мӕ ӕрдӕбон дӕхӕдӕг схъӕр кодтай, нӕ программӕ цы сусӕг кӕныс хины, нӕ? Мӕ схъӕр кодтай, ома, куыддӕр афтӕ рауади мӕ бинонты цард дарддӕр нӕ ацыди, мӕ иунӕгӕй аззадтӕ. Фӕлӕ ныр иунӕг цӕмӕн дӕ? Нӕ дӕ фӕндид, цӕмӕй ныртӕккӕ дӕр уа бинонтӕ, дӕ фарсмӕ ахӕм кӕуыл банцой кӕнай, ахӕм тыхджын адӕймаг кӕуыл баууӕндай? Мӕнмӕ гӕсгӕ алы адӕймаджы дӕр фӕнды нӕлгоймӕгты дӕр, сылгоймӕгты дӕр, цӕмӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъын, мӕнӕ дӕ сӕр кӕуыл бакъул кӕнай, дӕ ныхас кӕмӕн ракон, афтӕ дын чи зӕгъа, ма ма тыхс, алцыдӕр хорз уыдзӕнис. Ахӕм адӕймаг куыннӕ хъӕуы, алы адӕймаджы дӕр хъӕуы. Мӕнӕ ма гӕдыйы дӕр ма куы хъӕуы, цӕмӕй мын афтӕ алӕгъз кӕнай, куыдзы дӕр, уӕд ау, адӕймаджы нӕ хъӕуы. Хъӕуы, бӕгуыдӕр хъӕуы. Фӕлӕ мах кары рӕсугъды спектакль мах кары нӕлгоймӕгтӕ иууылдӕр алкӕмӕн дӕр бинонтӕ ис Угъднали. О, ӕвӕццӕгӕн. Ну, дзӕбӕх чи у, ахӕмтӕ. Ӕмӕ ды ӕвзаргӕ кӕныс? Мӕ хермӕ. Ома, иуӕй-иутӕ афтӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ сасирау ӕлуары, зӕгъгӕ. Дӕумӕ цавӕр домӕнтӕ ис? Нӕлгоймаг хъуамӕ цавӕр уа? Цавӕр миниуджытыл хӕст? Ир алцӕмӕй хӕст адӕймаг нӕ вӕййы, нӕ? Фӕлӕ фӕлмӕн куыд уа мӕнмӕ? Нӕ хылгӕнаг куыд нӕ уа, мӕнӕ йӕ бон бинонты дарын куыд уа, верт нӕ зонын. Иу ныхасӕй Мӕнӕн чи бӕззы, мӕн чи уарза, мӕнӕн аргъ чи кӕна, чи мӕ ӕмбара, уымӕн мӕ актеры бамбарын дӕр нӕ ӕнцон нӕу, алы адӕймагӕй нӕ бамбардзӕнис. Фӕлӕ мӕ чи зоны, дуне ис ахӕм адӕймаг кӕмдӕр, афтӕ дӕр ахъуыды кӕнын. Чи зоны, чи зоны, ам нӕ райгуырдтӕн. Мӕ амонд чи зоны, дӕр ран кӕмдӕр и. Мӕ нӕма сӕмбӕлдтӕн. Мӕ нӕма сӕмбӕлдтӕн. Нӕ йӕ зонын. Фӕлӕ йӕ дӕхи миниуджытӕ, дӕхи миниуджытӕ зонгӕйӕ дӕр ӕмӕ ма ивгъуыдмӕ куы акӕсай, уӕд адӕймаг йӕ рӕдыдтытыл фӕкусы, нӕ? Ныртӕккӕ цы нал бакӕндзынӕ, цӕмӕй бинонты цард, зӕгъӕм, ӕнгомдӕр уа, фидардӕр уа? Ӕз бирӕ цыдӕртӕ нал бакӕнин ныртӕккӕ. Бирӕ цыдӕртӕ. Херыс, зӕгъгӕ, мӕнӕ ногӕй, ӕрыгонӕй, ӕрыгондӕн мӕ ногӕй мой кӕнын, зӕгъгӕ, уӕд тынг бирӕ цӕуылдӕрты ахъуыды кӕнин. Зӕгъӕм цӕуыл? Цахӕм нӕлгоймаг равзарон, зӕгъгӕ. Уӕд мӕ хъуыди ӕрыгонӕй мӕ цӕмӕдӕр хъуыдис артист. Цӕмӕй, зӕгъын, кӕрӕдзи мбарӕм. Фӕлӕ абоны боны абоны зондӕй. Артистмӕ нал смой кӕнин. Дыууӕ артистӕн иу хӕдзары зын у. Ӕгӕр бирӕ у. Цӕуыл ма ахъуыды кодтон ныртӕккӕ Тамара, ӕрдӕбон афтӕ нӕ загътай, ома мӕ кӕддӕриддӕр фӕндыди стыр бинонтӕ мын куыд уа, бирӕ сывӕллӕттӕ куыд уа. Ныртӕккӕ та сывӕллӕттимӕ кусыс. О, уый дӕр дзы ис. Дӕ мондӕгтӕ сӕ уадзыс? Ой, сывӕллӕтты стыг бирӕ уарзын. Ахӕм дзӕбӕх сывӕллӕтты. Ӕртӕк мӕнӕ мӕхи сывӕллӕтты хуызӕн. Мӕ уыдон дӕр раст зӕгъгӕ бирӕ уарзынц. Мага, ӕвӕццӕгӕн мын ӕз дӕр ӕз дӕр ахӕм кары бацыдтӕн, ӕмӕ мын ӕвӕццӕгӕн цоты цот хъуамӕ уа. Ӕмӕ мын нӕма ис. Мӕ йодонӕй, чи зоны, йодонӕй мӕ мондӕгтӕ исын. Уарзын ахуыр кӕнын. Загъта, никуы ӕнхъӕл уыдтӕн мӕ мӕнӕ кӕйдӕр цӕуылдӕр сахуыр кӕндзынӕн. Фӕлӕ мӕм сӕхӕдӕг, сӕхӕдӕг мӕм кодтой сӕ сывӕллӕтты. О, мӕ фыццаг, фыццаг мӕм мӕнӕ Ирмӕ Кумаритаты Ирмӕ йӕ сыхаджы ӕрбакодта. Мӕ мадамӕй, фемадамӕй мӕ мадам сахуыр ӕй кӕмӕ зӕгъын, мӕхӕдӕг куы не зонын, цӕуыл сахуыр кӕнон. Дӕ уӕздандзинад та дӕ разӕй цы? Мадам, цы дам зоныс, уыл дам ӕй сахуыр кӕ. Уымӕ зӕгъын, бафӕлвардзынӕн. Мӕ райдыдтон, райдыдтон сабыргай, сабыргай ӕмӕ кӕсынмӕ та ноджы чидӕр фӕзынди, стӕй дарддӕр дӕр мӕ мын бабирӕ сты. Афтӕ мӕ сын стӕй фӕсте зарджытӕ фыссын дӕр райдыдтон мӕхӕдӕг. Ныр дӕ бӕллиц сывӕллӕттӕн дӕр зарджытӕ. Зарджытӕ. Ис, ис. Иронау дӕр, уырыссагау дӕр. Искуыдӕм сӕ арвитыс, адӕм сӕ зонынц? Ракӕнын сӕ, бӕгуыдӕр сӕ ракӕнын. Мӕнӕ мын мӕхицӕн уыди ӕртӕ авторон сфӕлдыстадон изӕр, нӕ мӕхи зарджытимӕ. Мӕхи зарджытӕ кӕнынц сывӕллӕтты дӕр. Ӕмӕ сӕ уыцы концерттӕм дӕр ракодтон. Стӕй мӕнӕ кӕй хонынц благотворительность. Ахӕм концерттӕм арӕх фӕхъӕуы. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр ацӕуын, стӕй мӕ сывӕллӕтты дӕр ракӕнын. Стӕй ма геронтологийы дӕр кӕд зоныс нӕ геронтологийы центры. О, уыцы центры дӕр ма кусын ӕмӕ сӕ уырдӕм дӕр бакӕнын. Арӕх концерттӕ вӕййы уым дӕр ӕмӕ тынг уарзынц. Мӕ сывӕллӕттӕ мӕ ер тынг ӕнкъард кӕнынц. Ер та дам нӕ концерттӕ кӕд кӕд кӕдӕм рацӕудзысты ӕмӕ зӕгъын, мӕхӕдӕг дӕр нырма никуыдӕм цӕуын. Цӕй кӕд цард фӕхуыздӕр уаид мӕ та рацӕуиккам. Гыццыл банхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, нӕ? Тамар, ӕрдӕбоны гыццыл раздӕр дӕр загътам, адӕймагмӕ алы кары дӕр вӕййы бӕллицтӕ, фӕндтӕ, Ныртӕккӕ, ныртӕккӕ цы кары дӕ? Цавӕр бӕллицтӕ дӕм ис? Хер ме сфӕлдыстады мӕ цы фӕнды. Фӕнды мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иугӕр пьесӕтӕ ныффыстон, уӕд цӕмӕй ме стырдӕр бӕллиц у, цӕмӕй ирон театры сценӕ фенон. Ой, тынг мӕ фӕндыди кинонывы сисын. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уыцы бӕллиц дӕр цыдӕр уыцы жанры бынтондӕр мӕ рӕзты рацыди уый дӕр. Фӕлӕ нырма куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ бонтӕм сты нӕма бахордтой. Мӕ чи зоны, ахӕм рӕстӕг дӕр цӕуа, мӕ чи зоны, киноныв дӕр сисон. Фӕлӕ уал ныртӕккӕ мӕнӕ цы мӕ фӕнды, уый мӕ мюзиклтӕй иу ирон театр сценӕйы фенын. Сценӕйы кой та скодтам ӕмӕ дӕ афӕрсон, цы рольтӕ ахъазыдтӕ ды, уыдон та бирӕ сты. Уыдонӕй ды кӕцы дӕ? Царды мидӕг ӕви? О. Ахъазыдтӕ ёсы роль ӕмӕ йӕ бамбӕрстай, мӕнӕ ролы куыд дӕ царды дӕр ахӕм дӕ. А, мӕт не зӕгъдзынӕн, Зыкъула. Медойты Светланӕ нӕ хъазыди, стӕй фӕстӕ йӕ мӕнӕн радта. Ӕз уыдтӕн Зыкъула, мӕн ахӕм. Ныр ахӕм кӕсӕн цӕстытӕ. Ныр гыццыл фӕивтон, ныр гыццыл фӕивтон мӕ бынтон афтӕ нӕ дӕн, фӕлӕ мӕнӕ еры роль та, ер фӕлгонцы мӕнӕ ӕртӕрӕсугъды кӕд федтай, уӕд мӕнӕ кӕй хъазын. Ёй дӕн. Ёй дӕхӕдӕг. Гыццыл раздӕр бӕллицты кой кӕнын райдыдтам, ӕмӕ ма мӕ уӕддӕр ӕнӕбафӕрсгӕ нӕ фӕуыдзынӕн. А зӕххыл цӕры дзӕбӕх адӕймаг Персаты Тамара. О. Дӕ цӕст ын цы уарзы? Фыццаджыдӕр, уый алы адӕймагӕн дӕр, мӕ цӕст афтид мӕнӕн нӕ, фӕлӕ дӕуӕн дӕр, ам чи кусы, Ирыстоны адӕмӕн, стӕй ӕппӕт дунеады ӕнӕниздзинад. Хёй ӕппӕты вазыгджындӕр у. Цӕмӕй уый дын зӕгъдзынӕн, адӕймаг нӕ низ куы уа, уӕд ӕм цӕры, цӕрын цӕуы, кусын ӕм цӕуы, цыдӕр бӕллицтӕ йӕм ис, цӕмӕдӕр тырны. Фӕлӕ гыццыл исты мӕнӕ афтӕ ды къахынгуылдз дӕр куы сиса, уӕд ӕрмӕстдӕр йол хъуыды кӕндзынӕ ӕмӕ зӕгъын, ёмӕ ма куы фервӕзин, мама, о Хуыцау, ёмӕ ма фервӕзын кӕм, стӕй дарддӕр фендзыстӕм, нӕ? Уый тыххӕй ӕнӕниздзинадӕй хуыздӕр ницы. Куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ раздӕр нӕ фыдӕлтӕ куыд дзырдтой, ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнӕмаст цард. Нырма мӕнӕ йе рбамбӕрстон ӕз уый. Раздӕр ӕрыгонӕй адӕймаг нӕ фембары, фӕлӕ цӕгӕй дӕр уымӕй вазыгджындӕр ницы и, ӕнӕниз ӕмӕ ӕнӕмастӕй. Адӕймаг маст куы нӕ кӕна, уӕд ӕнӕниз уыдзӕнис. Уӕд рисгӕ дӕр ницы кӕндзӕн. Уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕцӕгӕйдӕр хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, адӕймагыл азтӕ куыд цӕуы, афтӕ зондджындӕр кӕны, ӕмбаргӕдӕр ӕмӕ раздӕр ӕм уӕлӕнгай ныхӕстӕ чи касти, уыдоны мидис ӕмбарын райдайы. Тамара, нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны мах нӕ уазджытӕн кӕнӕм гыццыл, фӕлӕ зӕрдиаг лӕвӕрттӕ. Дӕгъӕлтӕ. Сызгъӕрин дӕгъӕл. Уӕдӕ куыд? Театры кусӕг нӕ дӕ? Ӕмӕ ацы дзаума дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстам. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕгъӕл. Цымыдисаг уымӕй у, ӕмӕ дзы байгом кӕнӕн дӕр ис, сыхгӕнӕн дӕр. Дӕуӕн дӕ зӕрдӕ гом у. Гом у парахат ӕмӕ циндзинадӕн дӕр, иннӕйы мастӕн дӕр, цыфӕнды хъуыддагы дӕр дӕхимӕ хӕстӕг райсыс дӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ кӕм хъӕуа, уым кӕм фӕлмӕн ныхас зӕгъдзынӕ, кӕм ныфсы ныхӕстӕ зӕгъдзынӕ. Маст дӕ куы бацӕуы, йе рдӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй, уӕд та йӕ кӕмдӕр амбӕхсыс. Бузныг, Сана. Ӕмӕ дын ацы дӕгъӕл ахӕм фӕрӕз фӕуӕд, цӕмӕй дын амӕндтӕм фӕндаг гом кӕна. Цы маст ӕмӕ фыдбылыз фенхъӕлмӕ кӕсы адӕймагмӕ, уыдон та ӕхгӕд куыд уой кӕддӕриддӕр. Стӕй ма дзы мах бауагътам нӕ уды фарн, ӕмӕ йӕ йӕхимӕ чи фӕдары, уымӕн йӕ фӕндӕгтӕ вӕййынц лӕгъз, ӕнцон ӕмӕ ӕнӕфыдбылыз. Ӕмӕ дын ӕй зӕрдиагӕй лӕвар кӕнӕм. Бузныг, бузныг. Фӕнды ма мӕ драмӕ ныффыссын. Мӕ кӕд ацы дӕгъӕлӕй байгом кӕнин уыцы курдиат дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын бантысдзӕн, уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр дӕхӕдӕг дӕр куы загътай, исты хӕс дӕр размӕ куы сӕвӕрай, уӕд ӕм цӕуыс. Кӕд сабыргай сындӕггай, уӕддӕр цӕуыс. Ӕмӕ йӕм куы бахӕццӕ уай, уӕд та уыцы бӕллиц, ӕвӕццӕгӕн, стъалыйау тӕмӕнтӕ калын райдайы ӕмӕ циндзинад хӕссы дӕ алыварс чи ис, уыдонӕн. Ӕз дӕ куыд зонын, ныр дӕр фыдӕнхъӕл нӕ фӕдӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр абон ахӕмӕй федтой. Ӕнӕхин, ӕргом ӕмӕ ӕддаг бакастӕй куыд рӕсугъд дӕ, дӕ миддуне дӕр афтӕ у. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕм нал аивынц, куыд фӕзӕгъынц, адӕймаг цы у, уымӕй баззайыны. Фӕлӕ уӕддӕр зӕгъдзынӕн, ма аив. Мах дӕ куыд зонӕм, мах дӕ куыд уарзӕм, ахӕмӕй ма бирӕ азтӕ у, ӕмӕ дын Хуыцау ӕнӕниздзинад балӕвар кӕнӕд. Жанна, ер дын дӕ ныхӕстӕм фӕхъуыстон, нӕ? Ер цӕгӕйдӕр мӕ удыхъӕд ахӕм у, мӕ зӕрдӕ мын афтӕ барухс кодтай, нӕ? Ӕмӕ арӕх фӕзӕгъын, мӕ зӕрдӕ куы барухс вӕййы, Муза дӕр кӕд куы рцӕуы, кӕд ӕрцӕуы, нӕ зӕрдӕ куы фӕрухс кӕны тынгдӕр, уӕд. Мӕ зӕрдӕ афтӕ фӕтӕбӕртт-фӕтӕбӕртт кӕны. Мӕ зӕрдӕ куы барухс, уӕд мӕм зарын фӕцӕуы. Ӕмӕ уӕддӕр тӕккӕ цавӕр рӕнхъытӕ абадтысты де взагыл? Мӕ мюзиклӕй нӕлгоймаджы зарӕг у, фӕлӕ дзы азардзынӕн дыууӕ. Табуафси. Ракӕс мӕм, о чызгай дӕ рудзынгӕй, Арвы цӕф куы фӕдӕн дӕ иуӕндӕй, Дӕ балконы бын ысцавд дурау, Ракӕс мӕм, о чызгай, ды хъарм хурау, О чызгай, ракӕс цӕй, Басыгътай хурау мӕ дӕ бакастӕй, Ратт мын зӕрдӕ абоны цӕй, Ракӕс мӕм, о чызгай, дӕ рудзынгӕй. Ер нӕлгоймаг цӕуын нӕ дӕн, дӕ? Ердын афтӕ ма чи азарыд. Стыр бузныг дын, Тамара, стыр бузныг. Бахъӕлдзӕг нӕ кодтай. Дӕ аивадӕй та нын ногӕй нӕ зӕрдӕтӕ балхӕдтай. Фӕлӕ мӕнӕн та уӕлдай ӕхсызгон уый вӕййы ӕргом зӕрдӕ. Ӕргом зӕрдӕ ӕмӕ куыдтӕ, цы дӕ, Афтӕмӕй дӕхи абон раргом кодтай ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы цы уаг ис, цы нкъарӕнтӕ, уыдон нӕ басусӕг кодтай. Уый тыххӕй дын уӕлдай бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Персаты Тамара.